Khe bahai pwrwi pwrwi tlanglai tonglaikha. Hwnkhe ani ita tangdi hwnwi ang hwnpaikha, ani it nokno tam khlai nwng bai kok sana bo chukya, walaina bo chukya, ani ita tangdi ta tangdi hwnwi hwnpaimani. Emne police phungni koita somoi wngkha na? Phungni emne 11ta rok da baji kha tesa se wngkha na. Ang bo aswk gori rok naiphaijak liya ta. Sini a borok no? A borok rok no to local ni borok kwrwi do. Ai danai rok masa phai ang local ni borok nukya. Ek matro chini para ni borok nukmani ang chini ani angprong rok no simi nugo, Nirmal no simi nugo. Khe bo ai chiri khogwi phaio. Bokhok bokhok di manwi, o lama ni bike rok bokhok di simi khanai phaio. Khna pai ang oro phaikha hinkhe. Hinkhe bo bo dikholo bwla. Hinkhe police rok no yang ta phaidi phaidi hinwi hino. Oro ta phai nwng kobo hinang hinwi. Hinkhe police rok dukhu manwi ai tong phaikha. Bo dukhu mankha. Hinkhe mankha hinkhe ang to pheno ani tang rwdi hinwi hinkha. Ai no to tang rwdi ani kolom tini kha. Hinwi to pheno ang hinkha. Obo kobo sana kwlaio. Tong 14 gustini maya hinwi ma hinkha ang. Pai do. Do tabuk bwswkno ang saimaya. A Nirmal no ma rwna ang saimaya. Ang khe noro bo nuk phaiya, bo simi nugo, ayang phai phuru bo ang kemni oro Tipra Mothani borok bo nukya. Borok se samno kasudi hinkha, yang ni borok bo khachigwi thangma nukya. Obo to ekdom tamni sanai bono totally pre-plan. Mo kaisa ekdom, mane tamni bono ekdom pre-plan obo. Puila simi wansokjak kaisa plan. Ga borok ekdom mane tamni sanai meeting o phai ba tangi tini weapons twina bano. Tangi da seng twinai. Borokni gulai tangi sengnai. Tini nukha oro police o poito gulai bai kokjak kha. Ha? Mane total sompurno pre-plan obo. Hingke gari borokni, even gari o poito borokni amtwi ostro weapons tongo. Hingke oro ang last o khna hika, gom hai hai gotona wng tongkha, hingke chwng phaikha, dobo naikha, obo kinto bastob kwbwi no. Hingke borokni actually omo haino koyek jona borok oro chwng nugwi tongo. A borok borok area guriwi borok kintu no nukha bum khitarjakmani. Ha? No nukha o para o chini Khumulwng ayang kokjakma nukha. O borok kisu kisu tongo chwng sini o borokno. A borokno sini o chwng jotesto. Sabo sabo amtwi oro amtwi mane activity samung khai tong. Kom oro twi chwng police bai bo kok salaikha. Hingke omono chini dabi tongnai jeta borokno jodi chinnito khaiwi borokno jodi punishable riya kha hingke kintu o area o bo kintu tai tongnai moto condition. Karon norok jotono sio Takarjala o chwng sana thangkhe Tripura ni highest bai chwng oro jitio. Oro jotono Tipra Motha. Hingke borokni chal obono kaisa nai tongo jeta oro kaisa violence ekta khai chini borokno nai nai case rwnani. Obono borokni pre-plan. Ebong chwng tini khna paikha oro phaiwi je borok tamsa borok complain khaio Tipra Motha rok bono kaso hwnwi sao. Kintu tamo wngkha gotona omo ulo khe borok dorkasi mili thanglaikha. Borok chokranto khai ulo ai chini o para bo nugwi tongbaikha bwle. Abo dukan nugwi tongbaikha. Last khe borok se miliwi hoda jasongo khai borokno ekta chaos khai buini kom agi buini attack khainani bagwi ekta mane tamni area o osanti rajyokota khainani bagwi ekta chokranto borok omtwi khai. Hingke obo chwng to tabuk to tamni sana area bo to jotono tense wnglaijak. Hingke omo hai khe to sujuk rigwlak chwng. Oborokno twi to ekta wansukjaknai belai kheno tongo. Ang omono sanai chini o area ni jara BJP leader hin tongnai rok, jara BJP neta hin tongnai rok, kintu omo hai jodi khai tong kha hwnkhe obo kintu hamlaimung tonglai glak. Karon chwng omo kun din phano chwng naiya jebono phano chini area osanti ta wngthung, mane santi tongthung, osanti ta wngthung, chwng jesa khai phano obono chwng rukhenai. Ar omo hai jodi wng tong kha hwnkhe bo ano kwbangma sao. Omo bwtwi MLA, mane kisa kheno mane ugrok no je kok sao. Kintu chwng to naio, chwng peaceful nainai borok rok. Kintu chwng bui bai jodi amtwi khaijak hwnkha hwnkhe chwng soijo khai manya. Karon obo chini thani bo sombhob ya, chini twi korom, chwng amtwi kunino chwng bui bai topre topre khaijak maya chaya. Chaman twi twi chwng kintu amtwi khaijak maya chaya khe chwng 100 bar khai. Hwnkhe oro sob somoi amtwi choli tongo tabuk, chini borok no kaisa case riwi daily daily continuation o case na bai ready wngwi tongo borok. Hwnkhe amo hai chwng dubo nukha chini oro tabuk daily 10-12 jona khai chwng court o thangwi hajira rima tongo. Hwnkhe obo chwng kunino gosei manglak tei kisa jora nanai chwng. Ang bai khetoni phaiman do. Hwnkhe chini omo no oro thangkhe wayang kisa obo tongo, obo ta Beltola oro hacham mangkho khe. Hwnkhe adi kholo yang ni simi khaisigwi thanglaio, ang bai khetoni phaimani ani kheto ta ayang posingla phaising bwla. Hwnkhe ayang ni phaimani ang waisa no ayang bo BJP rok borok phaio, yang BJP rok borok chiri khok thanglaio kasudi kasudi hinwi. Hwnkhe ang kwcharo khopjak hwnkhe ang o ayang twi, oi ano lama rwbai di hinwi nai ayang twi phaikha ang. O kaka sona twi phai nai, omoro tamo chiri khok laikha, ani nogo tamo wnglai yang da mungsa chwng laikha hinwi khaisigwi phaimani. Phaikha hwnkhe ani it se bahai pwrwi pwrwi tlanglai tonglaikha. Hwnkhe ani ita tangdi hinwi ang hwnpaikha, ani it nokno tam khlai nwng bai kok sana bo chukya, walaina bo chukya, ani ita tangdi ta tangdi hinwi hwnpaimani. Emne police phungni koita somoi wngkha na? Phungni emne 11ta rok da baji kha tesa se wngkha na. Ang bo aswk gori rok naiphaijak liya ta. Sini a borok no? A borok rokno to local ni borok kwrwi do. Ai danai rok masa phano ang local ni borok nukya. Ekmatro chini para ni borok nukmani ang chini ani angprang rokno simi nugo, Nirmol no simi nugo. Hwnkhe bo ayang ni chirikhogwi phaio, bokhok di, bokhok di manwi, lama gana ni bike rok bokhok di ma simi khwnai phaio. Khwna paikha ta ang oro phaikha hinkhe, hinkhe bo bo dikholo bwla. Hinkhe police rok ano yang ta phaidi, ta phaidi hinwi hino. Oro ta phaidi, nwng kobo hin nang ano hinwi. Hinkhe police bo masa dukhu manai nai, akhe tong phaikha. Bo dukhu mankha ta. Hinkhe dukhu mankha hinkhe ang hwnkha, to pheno ani ita tang rwdi hinwi hwnkha ta. Ani o itno to tang rwdi, omo ani kolom tini kamai si hinwi. To pheno ang hwnkha. Obo kobo sana kwlaio. Bongso dogus tini kamaiya hinwi ma hwnkha ang. Paijak do. Hwnkhe oro tabuk bwswk kano ang saimaya. Abo Nirmol no ma rwnai abo ang saimaya. Ang camp no oro borok nuk phaiya, bongno simi nugo, ayang ni phaiphuru bo ang camp ni oro Tipra Motha ni borok hinwi bo nukya. Kebo no nukya. Ta hwnkhe yang ni BJP ni borok se samno kasudi hwnkhe yang ni borok bo khachigwi thangma nukya. Obo to ekdom tamni sanai bono totally pre-plan. Mo kaisa ekdom, mane tamni bono ekdom pre-plan obo. Puila simi wansokjak kaisa plan. Ga borok ekdom mane tamni sanai meeting o phaima tangwi tini weapons twina bono. Tangwi da seng twinai. Borokni gulai tangwi sengnai. Tini nukha oro police o poito gulai bai kokjakha. Ha? Mane total sompurno pre-plan obo. Hwnkhe gari borokni even gari o poito borokni amtwi ostro weapons tongo. Hwnkhe oro ang last o khna hika, omo hai hai gotona wng tongkha, hwnkhe chwng phaikha, dobo naikha obo kinto bastob kwbwi no. Hwnkhe borokni actually omo haino koyek jona borok oro chwng nugwi tongo. A borok borok, a borok borok area guriwi borok kintu no nukha bum khitarjakmani. Ha? No nukha o para o chini Khumulwng ayang kokjakma nukha. O borok kisu kisu tongo chwng sini o borokno. A borokno sini o chwng jotesto. Sabo sabo amtwi oro amtwi mane activity samung khai tong. Kom borokno twi chwng police bai bo kok salaikha. Hwnkhe.